Mae dioddefwyr traes yn erbyn gwragedd, cymdriniaeth yn y cartref a thraes rhywiol ymhlith y rhai mwyaf agored i niwed yn ein cymdeithas. Maent yn defnyddio ystod eang o wasanaethau gyhoeddus, felly mae'n anfodol bod y rhai sy'n gweithio ynddynt yn meddu ar y sgiliau ymateb yn effeithiol i achosion o'r fath. Maent hefyd angen cymorth gan wasanaethau arbenigol sy'n cynnig gofal o'r safon uchaf. Datblygwyd y fframwaith hyfforddi cenedlaethol ar draes yn erbyn gwragedd, cymdriniaeth yn y cartref a thraes rhywiol mewn partneriaeth gyda rhanddeiliaid a thrwym gynghori gyda dioddefwyr i gynnig hyfforddiant i bawb sydd ei angen. Mae'n cynnwys 6 grŵp ac yn cwmpasu pawb o'r prif weithredwr i weithwyr arbenigol i rhai sydd ddim hyd yn oed yn sylweddoli bod eu cydweithwyr yn dioddef traes a chamdriniaeth. Mae'r ffilm yn egluro sut mae fframwaith hyfforddi cenedlaethol yn gweithio. Grŵp 1 yw'r lefel o ymwybyddiaeth o draes yn erbyn gwragedd, camdriniaeth yn y cartref a thraes rhywiol dylai pawb sydd yn gweithio yn y gwasanaeth cyhoeddus feddu arno. Mae'n cyflenwi dealltwriaeth sylfaenol o'r materion hyn, sut i'w hadnabod a'r pethau bach mae'n bosibl i bawb ei wneud i gynorthwyo rhywun mewn angen. Mae'n bwysig gan fod dioddefwyr yn dweud wrthym pa mor anodd yw hi sôn am eu profiadau gyda chydweithwyr, ffrindiau a theulu, ond pa mor bwysig yw hi deimlo'n saff yn y gweithle ac i barhau i weithio. Felly, pe bai gennym ni fel cydweithwyr, ffrindiau ac fel aelodau o'r teulu, well am gyffred o sut mae traes a chymdriniaeth yn teimlo, ond ni fyddai'n bosibl gwneud ychydig mwy helpu pan welwn arwyddion ymhlith ein cymar. Bydd yr e-ddysgu a ddylunwyd gan Lywodraeth Cymru i gyflenwi gofynion grŵp 1 yn ein cynorthwyo i wneud hynny. Mae grŵp 2 o'r fframwaith hyfforddi cenedlaethol yn darparu hyfforddiant i gyflenwi gofynion gofyn a gweithredu. Proses o ymholi ar gyfer traes erbyn gwragedd, cymdriniaeth yn y cartref a thraes rhywiol ar draws y gwasanaeth cyhoeddus yw gofyn a gweithredu. Mae'n golygu bod swyddogion proffesiynol yn medru adnabod arwyddion traes yn erbyn gwragedd, camdriniaeth yn y cartref a thraes rhywiol ac yn medru gofyn am y pethau hyn a chynnig mynediad i gymorth arbenigol ar frys. Mae'n rhan hanfodol o weithredu buan all ddiogelu dioddefwr rhag camdriniaeth pellach. Felly, sut mae'n gweithio? Beth am ystyried adran digartrefedd awdurdod lleol? Daw unigolyn i ofyn am gyngor ar sut i algartrefu. Mae'n dyn nhw'n ddangos mewn trallod ac yn gofyn os yw'n bosibl gwneud hyn heb yw partner wybod am y cais. Mae'n dyn nhw'n dweud bod gan 10 munud cyn bod rhaid iddyn nhw fod adref. Mae bod yn ddirgel am fywyd y cartref ac ymddangos yn brin o amser weithiau yn arwyddio am ddarun unigolyn yn dioddef traes neu camdriniaeth. Dylai'r swyddog ofyn i'r unigolyn os ydynt dioddef traes neu camdriniaeth. Os felly, dylai rhoi prosesau mewnol ar waith i sicrhau gwasanaeth diogelach iddynt a mynediad i gyngor arbenigol i roi cymorth ar frys os bydd angen. Dyma gofyn a gweithredu, ac mae grŵp 2 yn cynnwys cynllun hyfforddi cenedlaethol i wella sgiliau miloedd o weithwyr proffesiynol i'w galluogi i ymateb. Mae grŵp 3 o'r fframwaith ar gyfer rheini bydd yn gwneud mwy na gofyn a gweithredu. Rhai sydd â chyfrifoldeb eisoes yn eu sefydliad am ddarparu gwasanaeth i gleiant sydd yn cael ei ffeithio gan draes neu gamdriniaeth, neu am gynorthwyo cydweithwyr i wneud penderfyniadau ynglyn â'r materion hyn. Dylai unrhyw weithiwr yn y gwasanaeth cyhoeddus sydd ar ôl flaengar yn y materion hyn o fewn y sefydliad gael eu hyfforddi i grŵp 3 o'r fframwaith hyfforddi cenedlaethol. Pwy all rhai'n fod? Beth am edrych ar ôl gweithiwr cymdeithasol sydd yn arbenigo mewn ddiffyn plant? Ei rôl yw sicrhau diogelwch ar lles y plant yn ei gofal ac i wneud hynny mae gofyn iddynt weithio gyda'r holl deulu, mamau, tadau a'r teulu estynedig. Mae'r gallu i ofyn a gweithredu yn bwysig i'r bobl proffesiynol hyn, ond nid yw'n ddigon. Byddwn yn gweithio efo'r teulu os yw traes a chymdriniaeth yn ffactor a rhaid ystyried beth mae hyn yn ei olygu i'r plant. Oherwydd, byddant yn cael bydd o hyfforddiant ar grŵp 3, bydd yn cynnig cynnwys estynedig megis gweithio gyda'r holl deulu, gwneud asesiadau holistig a deall ymddygiad cyflawnwr. Bydd yr hyfforddiant yn eu cynorthwyo i fod yn fwy effeithiol yn eu rôl i ddiogelu plant sy'n cael eu effeithio gan draes a chamdriniaeth. Grŵp 4 o'r fframwaith hyfforddi cenedlaethol yw'r lefel o hyfforddiant ar gyfer arbenigwyr megis cynghorwyr yn y cartref, rhai sy'n rhedeg llochesau neu gynghorwyr traes rhywiol annibynnol.
Mae grŵp 5 o'r fframwaith ar gyfer rheolwyr eiriolaeth arbenigol a gwasanaethau cymorth i'r rhais yn joddi fod rhais yn y byn gwragedd camdriniaeth yn y cartref a thrais rhywiol. Bydd yn cynorthwyo i ddarparu gwasanaeth arbenigol cryf trwy wella'r gwasanaeth a gynigir yn lleol i'r rhais yn cael ei effeithio gan y materion hyn. Mae grŵp 6 o'r fframwaith yn ymrwymio arweinwyr gwasanaethau cyhoeddus i greu diwylliant ac i strwythyr sydd yn adnabod pwysigrwydd rhais yn erbyn gwragedd. Camdriniaeth yn y cartref a thraedd rhywiol o fewn holl waith y gwasanaeth cyhoeddus. Mae'n cyflawni hyn drwy ddarparu ffilmiau megis hwn, eich diweddaru ac yn y dyfodol bydd yn cynnwys cynadleddau a mynychu cyfarfodydd a grwpiau sydd yn bwysig i chi. Yn ogystal, mae'n creu maes llafur cenedlaethol trais yn erbyn gwragedd, camdriniaeth yn y cartref a thraedd rhywiol fydd yn sicrhau bod holl hyfforddiant a gynigir yn lleol yn gyson ac o safon sicr. Bydd yn creu sylfaen ar gyfer datblygiad proffesiynol parhaol blynyddol i arbenigwyr ac i swyddogion proffesiynol eraill. Mae'n golygu bydd safon sicr i'r hyfforddiant ar gael yn lleol a mwy o gysondeb ar draws Gymru gyfan. Mae Llywodraeth Cymru wedi lansio ymgynghoriad cyhoeddus ar y fframwaith hyfforddi cenedlaethol o dan ddeddf Cymru, trais yn erbyn gwragedd, camdriniaeth yn y cartref a thrais rhywiol. Nid yw hyfforddiant da yn effeithiol, hyd nes iddo gael ei roi ar waith. Gofynnwn i chi ystyried yr ymgynghoriad ac i rannu eich barn efo ni. Gyda eich adborth a'ch cefnogaeth mae gan y fframwaith hyfforddi cenedlaethol y potensial i drawsnewid profiad miloedd o ddioddefwyr trais yn erbyn gwragedd, camdriniaeth yn cartref a thrais rhywiol.